bran rud é muo ecint ag buchant choréibh na hhéireann bhí sé go híomhann de gachéan den is sa tír seachas na círaigh agus fiú do roiint na círaigh beidir gur háinte le leheith aigen. Ach léironn sé gur chóir dá réire go mbeadh cumúchas Gael. Sais díú cóthramú a dhéanamh na chundéithe chlí aigen bíoh airgad a gceist nó rud aigen eile. Maar sin go sé tiltte ag gachéan na chundé agus gachéan drám. Sais an riméid agus an glundar atá a bhrá ag muinte bhí áfaí láthair a bhrá. Agus chomá léironn sé reinfad na buanna atá ag cumúchas Gael gomprad le pell liútaid nó an sacr damananta tá feice ag reintíine le tamlí nús níos ag bhacha me aon nóid a bháin de me an bhrdúil as an méidjin. Ach tá rud amháin nach féidir le cumúchas Gael bheith brodú as agus sin é an takeíocht agus an tagart honrach de hAllianz a bhí an ag an glutha ceannis sin gur scandal an rud é go siad fós páirteach in ár gluthí náisiúnta. Drama danimnig na náisiún aontaithe mar gram a hací na cinenne dú tá sé scandalach agus ba tuile faoin bheachtas. Amachchan seo credum gohfuil rún le dullas cór cuiste bhehard bhlaclí go luath agus tásúlagam gnéontá for Faigh Réidh.